Кришна, Святый Боже, Святый Кришна, Святый Боже, Святый Кришна, Святый Владарь Небесный, утешальник Дух правды, Ты всюду присутный, всюду наполняешь, скарбницы добра и жития подавши, придет вселися у нас, всячески сил глагола, зло добрых душ наш, слава нашему Богу, спокойно доброго лица людей, слава нашему Богу, спокойно доброго лица людей, Господи, очини милостивый, Господи, прошу Тебя, шествовал Бога. Благословенне владарство Отца и Сына и Святого Духа, теперь за всюду и на веки веков. О, упокой Господу помолимся. За упокой извышения и избавление душ наших Господу помолимся. За упокой на всем свете, добрый стан святых Божих церков, з'єднання всіх Господу помолимся. Господи, смилуйся. За гэтую святую церкву тых, что с верой, пошаной и страхом Божьим покоите ее, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За святого Отца нашего сусветного епископа Франтишка Папу Римского, достойного архипастора нашего, кардинала Леонарда Велебного, Отца нашего архимандрита Сергия, почестных святород Яконов, Христе, все духовенство людей, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За Богом стероженную краину нашу Беларусь, рад належный владу весь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью в выпробованиях и верность своему народу всех нас, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За этот город, за все города и краины, за верных людей, что живут в ней, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За доброе надворье, богатый урожай плодов земных, и за часы спокойные, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За подорожников по морю земли, у поветры, за недужих тех, что терпят, за зневоленных избавлений, Господу помолимся. Господи, смилуйся. Там нам выбавится от всякого гнева, суммы недостатку, Господу помолимся. Господи, смилуйся. Заступися, жалься, избави, стережи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, смилуйся. Воспомянувши наисвятую, всячистую, неблагословенную, славную владарку нашу Богородицу и за всюду Деву Марию всех святых, сами себе один одного и все житье наше Христу Богу отдаймо. Бо Тебе належится всякая слава, пошана и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и за всюду и на веки веков. Благослови, душа моя Господа, благослови, Господи, благослови, душа моя Господа, и все нутро мое, как славит Тебя святое Его, благослови, душа моя Господа, и не забывай всех добродетель своего. Ты Он, очищая все бесчинства Твоя, и оздоровляя все немощи Твои. Щедрый Бог и милосердный, долготерпеливый и богатый на ласку, благослови, душа моя Господа, и все нутро мое, хай славит Тебя святое Его. Благослови, Господи. Яще усупокой Господу помолимся. Господи, смилуйся. Заступися, жалься, избави, стережи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, смилуйся. Воспомянувши наисвятую, всячистую, неблагословенную, славную владарку нашу Богородицу и за всюду Деву Марию всех святых, сами себе один одного и все Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Воспомянувши найсвятую, всячестую, найблагословенную, славную Владарку нашу Богородицу и завсёды Деву Марию всех святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. У Валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя убогія духам, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго пераследуюць за праўду, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і пераследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша вялікая. Мудрасць, устаньце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Ты зышоў з вышыні, міласэрны, пахаванне прыняў трохдзённае, каб нас вызваліць ад цярпенняў, жыццё наша і ўваскрасенне, Госпадзе, слава Табе. Быццам у пурпуровай кужаль, Царква Твая аздобілася крывёю тых, што па ўсім свеце былі сведкамі Табе, Хрысце Божа, і праз іх молім Цябе, даброты Твае людзям Тваім зышлі, даруй супакой усяму свету, і душам нашым багацце Твайго змілавання. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Як першыя плады стварэння, сусвет прыносіць Табе, Госпадзе, творча. усім. І духу Твайму. Мудрасць. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Бог вядомы ў Юдэі, у Ізраілі вялікае імя Яго. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Дзіўны Бог у святых сваіх, Бог Ізраіля. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Мудрасць. Да Габрэяў пасланне святога апостала Паўла чытанне. Слухайма ўважліва. Якія вераю перамагалі царствы, стваралі праўду, атрымлівалі абяцанні, замыкалі пашчы львам, тушылі сілу агню, пазбягалі вострага мяча, мацаваліся ад немачы, былі моцныя на вайне, праганялі кагорту чужынцаў. Жонкі атрымлівалі нябожчыкаў сваіх уваскрослымі, а іншыя замучаныя былі, не прыняўшы вызвалення, каб атрымаць лепшае ўваскрасенне. Іншыя перанеслі здзекі і пабоі, а таксама кайданы і цямніцу. Былі пабіваныя камянямі, пілаваныя, катаваныя, паміралі ад мяча, блукалі ў авечых і казіных скурах, цярпелі нястачу, уціскі, азлабленне. Тыя, каго ўвесь свет не быў варты, блукалі па пустынях і гарах, па пячорах і цяснінах зямных. І ўсе гэтыя, засведчаныя ў веры, не атрымалі абяцанага, таму што Бог прадугледзеў нам нешта лепшае, каб яны не без нас дасягнулі дасканаласці. Таму і мы, маючы вакол сябе такую хмару сведкаў, скінем з сябе ўсякі цяжар і грэх, які аблытвае нас, і цярпліва будзем праходзіць праз усе змаганні, якія ляжаць перад намі, гледзячы на пачынальніка і спраўцу веры Ісуса, які дзеля радасці, што была перад ім, прыняў крыж, пагардзіўшы ганьбаю, і сеў праваруч трона Божага. Мір табе, чытальнік. І духу твайму. Мудрасць. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Усклікнулі праведнікі, і Гасподзь пачуў іх, і ад усіх бедаў выбавіў іх. Алілуя, алілуя, алілуя. Шмат бедаў прыйшлося зазнаць праведнікам, і ад усіх іх выбавіў іх Гасподзь. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле, мір усім. І духу Твайму. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. Сказаў Гасподзь сваім вучням: кожнага, хто вызнае мяне перад людзьмі, таго вызнаю і я перад Айцом маім, які на нябёсах. А хто адрачэцца ад мяне перад людзьмі, ад таго адракуся і я перад Айцом маім, які на нябёсах. Хто любіць бацьку ці маці больш за мяне, той не варты мяне, і хто любіць сына ці дачку больш за мяне, той не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе следам за мною, той не варты мяне. Тады Пётр, адказваючы, сказаў яму: вось мы пакінулі ўсё і пайшлі ўслед за табою. Што ж будзе нам? Ісус жа сказаў ім: праўду кажу вам, Што вы, якія пайшлі ўслед за мною ў новым жыцці, калі сядзе Сын Чалавечы на пасадзе славы сваёй, сядзеце і вы на 12 пасадах судзіць 12 пакаленняў Ізраілевых. І кожны, хто пакіне дамы, або братоў, альбо сясцёр, альбо бацьку, альбо маці, альбо жонку, альбо дзяцей, альбо палі дзеля імя Майго, атрымае ў 100 разоў больш і ўнаследуе жыццё вечнае. Многія ж першыя будуць апошнімі, і апошнія першымі. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа, сядайце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, сённяшняя нядзеля ў нашай традыцыі называецца нядзеляй усіх святых. І бачыце, яна у нас у нашай традыцыі такая непастаянная, гэтая нядзеля. Яна залежыць ад свята Зыходу Святога Духа і святкуецца ў наступную нядзелю вось пасля гэтага свята. І я, рыхтуючыся да гэтага казання, задумаўся над тым, чаму менавіта так. Чаму вось прывязанае нашае свята ўсіх святых да нядзелі Зыходу Святога Духа. Напрыклад, у рыма-каталіцкай традыцыі гэта пастаяннае свята, якое святкуецца там напрыканцы кастрычніка, на пачатку лістапада. Вось. Але ў нас вось яно так звязанае. І пачну здалёк, каб патлумачыць гэта, пачну здалёк. Бо мы ведаем з вамі, што свята Зыходу Святога Духа гэта не проста свята, калі мы святкуем вось пэўную падзею, пэўную такую важную падзею ў гісторыі збаўлення, але яшчэ гэты дзень называюць днём нараджэння царквы. Бо ў гэты дзень менавіта царква нарадзілася. Дух Святы зышоў на апосталаў, і яны замест таго, каб быць проста нейкай групкай звычайных людзей, якія, ну, можа быць, аб'яднаныя пэўнай ідэяй, так, магчыма, там іх яднаў пэўны лёс, настаўнік, які іх вучыў, і таксама вялікія падзеі ўваскрасення Хрыстовага, і яны сталіся нейкай незвычайнай для гэтага свету супольнасцю. Яны сталіся тым, што мы называем царквою. Гэта такая супольнасць, якую яднаюць не толькі людзі, але яднае Дух Святы, яднае Бог, яднае Божае натхненне, яднае моц Духа Святога. І вось мы ведаем, што ад зыходу Духа, ад уваскрасення Хрыстовага да зыходу Духа Святога апосталы паводзілі сябе, ну, так звычайна, па-чалавечы. Так яны сустракалі ўваскрослага Госпада, так яны з ім размаўлялі, так ён іх навучаў, так ён рабіў нават невялічкія цуды там для іх там і невялікія знакі, так правільней было бы сказаць. Але апосталы яшчэ былі такімі звычайнымі людзьмі. Ад нядзелі зыходу Духа Святога яны сталіся нейкім незвычайным. Яны сталіся ўжо людзьмі, якія смела ішлі, прапаведавалі. На іх словы не проста людзі слухалі іх словы, але людзі, ну, сапраўды гэтыя словы пранікалі людзям у сэрца. Вось 3000 ў першую нядзелю зыходу Духа Святога людзей навярнулася ад словаў апосталаў. Яны рабілі цуды, яны рабілі знакі. Царква пачала жыць. Але царква гэта не толькі вось нейкая супольнасць зямная, якая існуе тут і сёння. Не толькі вось тыя людзі, якія сабраліся тут у капліцы ці глядзяць нашу онлайн-трансляцыю. Не, царква гэта супольнасць усіх веруючых людзей, якія жылі, і якія жывуць, і якія будуць жыць яшчэ. І вось пра тых людзей, пра тых вернікаў, пра тую частку царквы, якая ўжо адышла да Госпада, мы узгадваем сёння. Праз тыдзень на наступную нядзелю пасля таго, як мы ўзгадвалі стварэнне царквы. І вось мы сёння ўзгадваем гэтых усіх святых. Бачыце, і я яшчэ пра што хацеў сказаць, што сутыкаўся я часта з тым, што некаторыя хрысціянскія групы, яны таксама крытыкуюць, напрыклад, каталіцкую царкву за тое, што ў нас ёсць шанаванне святых, што ў нас вось ёсць малітва, звернутая да такога ці іншага святога, там, да святога Езафата, да святога Мікалая, да святога Панцеляймона ці яшчэ да кагосьці іншага. І сапраўды, ну, як бы яны маюць нейкае лагічнае абгрунтаванне гэтаму, што, ну, так, ну, царква не у малітве трэба звяртацца толькі да Бога. У малітве толькі трэба да Бога звяртацца, бо толькі Бог валодае гэтым светам, і не трэба ствараць нейкіх сабе, ну, там, не ведаю, пантэон іншых багоў, у чым яны нас абвінавачваюць. Але, дарагія браты і сёстры, у кантэксце таго, што я сказаў, што царква гэта не толькі Мы, не толькі тыя людзі, якія ёсць у гэтым свеце. Для мяне, напрыклад, шанаванне святых, яно, ну, зусім надзвычай важнае і вельмі натуральнае, я бы так сказаў. Бо со сваімі малітвамі мы звяртаемся не толькі з просьбамі сваімі, так правільней сказаць, бо з просьбамі мы звяртаемся не толькі да Бога, але і звяртаемся да людзей. Вось, напрыклад, калі мне цяжка, то я, не, я малюся да Бога, так, я прашу Бога, але мне становіцца лягчэй і мне прасцей перажыць нейкія там выпрабаванні, турботы, якія на мяне зыходзяць, якія я сустракаю ў гэтым жыцці, калі за мяне яшчэ хтосьці моліцца. Я прашу, напрыклад, там, не ведаю, знаёмых святароў, знаёмых вернікаў маліцца за мяне, маліцца за тых людзей, за якіх мяне прасілі маліцца. І гэтая малітва, ну, на самой справе дапамагае. Дапамагае гэтая малітва і дапамагае адчуванне таго, што ты не адзін, таго, што ты не сам толькі сутыкаешся з тваімі праблемамі. Так, мы верым у міласэрнасць, у Госпада мы верым, але па-чалавечы, з нашай чалавечай слабасці нам прасцей, калі, ну, мы адчуваем яшчэ і падтрымку чалавека. Зноў жа ў Святым Пісанні мы знаходзім словы, што дзе двое ці трое сабраны ў імя маё, там я пасярод іх, прасіце, і будзе вам дадзена. І таму мы звяртаемся з просьбай аб малітве да людзей. Мы звяртаемся з просьбай аб малітве да жывых. Але мы можам звяртацца з просьбай аб малітве да тых, хто жыве, я бы так сказаў, інакш уже, жыве ў іншым свеце, жыве ў валадарстве Божым. Мы звяртаемся да святых, да тых людзей, пра якіх царква сцвердзіла, што сапраўды гэтыя людзі жылі пабожным хрысціянскім жыццём, мелі незвычайныя заслугі і, ну, яны зараз знаходзяцца ў валадарстве Божым. Так, такіх людзей, якія знаходзяцца ў валадарстве Божым, нашмат больш, чым тыя, которых мы называем святымі, але пра гэтых, ну, ўжо няма сумніваў, ёсць гістарычныя сведчанні, ёсць пэўныя гістарычныя крыніцы і дадзеныя, якія гавораць, што так, гэта людзі былі такія, у якіх грахоў, ну, скажем так, грубо скажем, менш было, чым праведных учынкаў, і што сваімі заслугамі сапраўды яны ну, ўжо засведчылі тое, што яны сапраўдныя хрысціяне, не тое, што яны такія хрысціяне, якія толькі такімі называюцца. І вось да гэтых людзей, чаму ж мы не можам звярнуцца да іх з просьбаю, просячы таксама іх пра малітоўную падтрымку, просячы іх таксама маліцца за нас? І для мяне сэнс малітвы за святых, малітвы да святых, сэнс шанавання святых менавіта ў гэтым, што я, як хрысціянін, як чалавек, прашу іншага чалавека, які таксама вызначаўся вераю, вызначаўся Божай ласкаю, якую меў, прашу яго падтрымаць у малітве мяне. Мы памятаем пра тое, што малітва да святога — гэта не малітва як да Бога. Мы просім святога маліцца разам з намі. Мы просім яго дапамагчы нам менавіта малітоўна, не столькі фізічна, не столькі дзеяннямі. Мы не верым у всемагутнасць тых ці іншых святых. Не. Можа быць, яны так могуць нешта ў гэтым свеце зрабіць ці змяніць, але толькі з ласкі і допуску Божага. Але мы звяртаемся да іх у першую чаргу па малітву, каб яны прасілі Бога там, дзе яны зараз знаходзяцца, у тым стане, у якім яны зараз знаходзяцца, прасілі Бога пра тое, каб ён падтрымаў нас, выканаў нашу просьбу, зрабіў тое, пра што баліць нашае сэрца сёння, пра што мы перажываем. Вось у гэтым для мяне сэнс шанавання святых. І бачыце, тое, што мы пасля нядзелі зыходу Святога Духа святкуем нядзелю ўсіх святых, вось яно як бы лагічна для мяне ў гэта ўпісваецца, што вось царква была створаная тыдзень таму, так скажем, і сёння мы узгадваем гэтую царкву ўжо ў такім жывым кантэксце, у жывым кантэксце супольнасці святых, што так, мы, людзі, якія тут сабраліся, людзі, якія жывем на гэтым свеце, якія яшчэ, можа быць, і грашым, якія яшчэ робім няправедныя ўчынкі, але мы яднаемся з тымі людзьмі, якія ўжо прайшлі той шлях зямны, які нам патрэбна прайсці яшчэ, якія ўжо знаходзяцца там разам з Госпадам. Мы сёння, можна сказаць, завяршаем святкаванне гэтага тыдня стварэння царквы, які пачаўся ад зыходу Святога Духа і заканчваецца нашым асэнсаваннем нашай супольнасці разам з тымі святымі, якія ў небе, і нашым чаканнем, можна так сказаць, той святасці, якая, ну, той сустрэчы з гэтымі святымі ў небе, якая, я спадзяюся, калі-небудзь наступіць. Няхай Гасподзь нас благаславіць у нашым зямным шляху, няхай Ён благаславіць нас у нашай дарозе да святасці, і няхай сапраўды мы калі-небудзь пераступім гэты парог нябеснай брамы і аб'яднаемся з гэтымі святымі. Амінь. Скажам усе разам, ад усяе душы, ад усяе думкі нашае, скажам. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, усемагутны Божа айцоў нашых, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за святога айца нашага сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага, дастойнага архіпастара нашага кардынала Леанарда, вялебнага айца нашага архімандрыта Сяргея, і ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад належнай улады, увесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў, манахаў, усіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы і за ўсіх раней адышоўшых айцоў, братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за слугаў Божых Максіма, Данілу, Святлану, Віктара, Аллу, Мікалая, Ганну, Валера, Святлану, Уладзіміра, Аксану, Сцяпана, Галіну, Фаіну, Таццяну, Зінаіду, каб добры і міласэрны Бог наведаў іх і дараваў ім спакойнае жыццё, здароўе, поспех у кожнай добрай справе, і каб адпусціў усе іхнія правіны вольныя і міжвольныя. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мы што тайны Спаса. Мы што тайны Спаса прадстаўляем, прадстаўляем. Вялебнага айца нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, заснавальнікаў, дабрачынцаў гэтай святой Царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць Уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць. сіламі. З Духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі да Госпада. Падзякуем Госпаду. Справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінаасобнай, Тройцы нераздзельнай. Пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы. Святы, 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 Госпад моцаў сіл. Неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хвалы, хвалы, хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амінь. Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амінь. Прыносім Табе Тваё ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Хвалім Цябе, благаслаўляем Табе, дзякуем, Госпадзе, і молімся Табе, Божа наш, і молімся Табе, Божа наш, і молімся Табе, Божа, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойна ёсць сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную Маці Бога нашага, больш годную пашаны за херувімаў, і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы для вас сваё дзела Богаслова, і сваю Багародзіцу сябе возвялічае. Насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, вялебнага айца нашага архімандрыта Сяргея, захавай іх святых Тваіх Цэркву, супакой і цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас слову Тваёй праўды. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае і велічнае імя Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. І Памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя і асвячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, сумы і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, у Госпада просілі. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і целаў нашых, у Госпада просілі. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне і адпушчэнне грахоў і правінаў нашых, у Госпада просілі. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых і супакою для свету, у Госпада просілі. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просілі. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просілі. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі, Уладару, з поўным даверам без асуджэння смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё Валадарства і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. Духу Твайму. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Дык вось, Уладар, прынясем тут дары ўсім пароўну, раздай кожнаму паводле патрэбы, будзь спадарожнікам па моры, зямлі, паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты, добры, жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Божа, благаславі мяне грэшнага, змілуйся нада мною. Божа, благаславі мяне грэшнага, змілуйся нада мною. Божа, благаславі мяне грэшнага, змілуйся нада мною. Будзьма ўважлівыя. Святыя рэчы для святых. Святы, адзін Госпад, таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіла словам і ўчынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю, любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог і з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо Яна нас збавіла. На ўсе часы цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што складаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх услаў Тваёю боскаю сілаю, не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла. І мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. О, усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але хочаш, каб ён навярнуўся і жыў. Ты паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: «Шукайце і знойдзеце, грукайце, і адчыняць вам». Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і са слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і аддалі небяспечную хваробу, што ў гэты час наведала род людскі. Змілуйся над намі, Госпадзе, пакажы нам сваю міласэрнасць і збаў людзей Тваіх. Няхай жывуць здаровыя паводле Тваіх прыказанняў і праслаўляюць імя святое Тваё. Захавай і збаў ад хваробы ўсе гарады, вёскі, мясціны нашай краіны. Змілуйся і наведай тых, хто церпіць ад гэтай немачы. Падымі іх з ложа хваробы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, якія ад гэтай немачы ў правай веры і надзеі ўваскрасення ўжо супачылі, супакой са святымі Тваімі там, дзе няма ні гора, ні суму, ні смутку, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвятой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкай чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыць уся пашана і хвала, з беспачатным Айцом, усесвятым добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас ласкай Яго чалавекалюбствам на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, святых слаўных і роўных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла, біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі, і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, святых і праведных Бога Айцоў Якіма і Ганны, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амінь. Магутны Божа, Уладар сусветаў, вялікі сонцаў і славы, на Беларусёй ціхай. Хрысце, Божа наш, хай Тваё святое Цела будзе мне на жыццё вечнае, і Твая пачэсная Кроў на адпушчэнне грахоў. Хай гэтая вось падзяка будзе мне на радасць, здароўе і пацеху, а ў дзень страшнага Твайго другога прыйсця зрабі мяне грэшнага, годным стаць праваруч славы Тваёй, малітвамі Усячыстай Тваёй Маці і ўсіх святых. Амінь. Амінь. Дарагія браты і сёстры, паслухайце, калі ласка, парафіяльныя абвесткі, што датычыць набажэнстваў на гэтым тыдні, то у нядзелю наступную, як звычайна, літургія 10 гадзіне, свята ўсіх святых беларускага народу, будзем маліцца таксама за ўсіх нас. І зараз праз хвіліну памолімся таксама ружанец, што датычыць іншых нашых парафіяльных абвестак, то бадай што нічога ў нашым парафіяльным жыцці асаблівага тут не адбывалася з прычыны гэтай эпідэміі, асабліва жыццё тут не кіпіць. Вось анлайн-трансляцыя, як звычайна, ў наступную нядзелю а 10 гадзіне. Ўсіх шчыра запрашаю таксама тых, хто глядзіць нас зараз праз інтэрнэт, да малітвы ружанцовай разам з намі, разам з тымі, хто сабраўся тут у капліцы. Заахвочваю таксама тых, хто прыходзіць, карыстацца з магчымасці споведзі. Зараз я магу паспавядаць, напрыклад, падчас ружанца яшчэ кагосьці, калі ёсць жадаючыя хтосьці. Вось, таксама, што яшчэ хацеў дадаць, што не забывайцеся пра меры бяспекі. Все-таки сітуацыя эпідэміялагічная, яна яшчэ ў нашай краіне небяспечная, таму як прыходзіце ў царкву, дэзінфікуйце рукі, мыйце рукі, усё сродак дэзінфікуючы тут у нас стаіць, захоўвайце таксама дыстанцыю, вось, хто жадае, можаце карыстацца маскамі, конечно, таксама, і усе іншыя меры бяспекі, якія вы добра ведаеце, выкарыстоўвайце. Вось. Памолімся зараз ружанец. У імя Айца і Сына, і Святога Духа. Амінь. Господи, Божа наш, слава Табе. Уладару Нябесны, Суцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны і ўсё напаўняеш, скарбніца дабра і жыцця падаўшы, прыйдзі і пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добры душы нашы. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, нестворанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Слава Айцу, які нас стварыў, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Слава Сыну, які выбавіў нас, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Слава Духу Святому, які нас прасвятліў і святой верай умацаваў, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Першая таямніца святла. Богаз'яўленне. Хрост Ісуса ў Іардане. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. О мой Ісусе, прабач нам нашы грахі, збаў нас ад пякельнага агню і прывядзі ўсе душы на неба, асабліва тыя, якія найбольш патрабуюць Тваёй міласэрнасці. Другая светлая таямніца. Першы цуд Ісуса на вяселлі ў Кане. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. О мой Ісусе, прабач нам нашы грахі, збаў нас ад пякельнага агню і правядзі ўсе душы на неба, асабліва тыя, якія найбольш патрабуюць Тваёй міласэрнасці. Трэцяя таямніца святла. Абвяшчэнне валадарства Божага і заклік да навяртання. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. О мой Ісусе, прабач нам нашы грахі, збаў нас ад пякельнага агню і правядзі ўсе душы на неба, асабліва тыя, якія найбольш патрабуюць Тваёй міласэрнасці. Чацвёртая светлая таямніца – перамяненне Госпада на гары Табор. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, поўная ласкі Марыя, Гасподзь з табою. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. О мой Ісусе, прабач нам нашы грахі, збаў нас ад пякельнага агню і правядзі ўсе душы на неба, асабліва тыя, якія найбольш патрабуюць Тваёй міласэрнасці. Пятая светлая таямніца — устанаўленне Эўхарыстыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Багародзіца Дзева, радуйся, полная ласкі Марыя, Гасподзь з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, бо Ты нарадзіла Збавіцеля душ нашых. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. О мой Ісусе, прабач нам нашы грахі, збаў нас ад пякельнага агню і прывядзі ўсе душы на неба, Асабліва тыя, якія найбольш патрабуюць Тваёй міласэрнасці. Па Тваю міласэрнасць прыбягаем, Багародзіца Дзева, маленняў нашых у час суду не адкінь, але ад бедаў вызваль нас, адзіная чыстая, адзіная благаслаўлёная.